Okay, so today on phone, so san san is the man just more in English online ជាមួយនឹងអ្នកគ្រូណាថ្ងៃនេះយើងបន្តមេរៀនថ្មី unit 5 នៅក្នុងសភៅ new headway កម្រិត elementary ណាដែលមានចំណងជើង super me ណាវីដេអូនេះជាវីដេអូផ្នែកទី1ហើយអ្នកគ្រូក៏ចង់បង្ហាញដែរថា ESP Education មានវគ្គសិក្សាខ្លីដូចជាគណនេយ្យ computer ភាសាអង់គ្លេសនិងគណិតវិទ្យាដែលបងប្អូនអាចរៀន online ក៏ដូចជារៀនផ្ទាល់ដែលអាចទំនាក់ទំនងតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ 012 28 93 និង 63 អូខេដើម្បីកុំឲ្យខាត់ពេលវេលាយើងចូលទៅកាន់មេរៀន highlight របស់អ្នកគ្រូតែម្ដងណានេះគឺជាមេរៀនដែលអ្នកគ្រូបានរៀបចំនៅការ highlight សំខាន់អញ្ចឹងយើងចូលទៅក្នុងកិច្ចការ tab script របស់យើងគឺអ្នកគ្រូសម្រាប់ចិត្តយកចំណុចនេះគឺ tab script 5.3 ណាគឺមានតាក់ទង grammar យើងផងហើយនឹងមាន listening គួរសមដែលអាចឲ្យយើងយកមកធ្វើលំហាត់ណាអញ្ចឹងគឺតាក់ទងទៅនឹងគេហៅថា modal auxiliary verb can ណាអញ្ចឹងមេរៀននេះយើងក៏ឃើញសញ្ញាដឹងហើយតោះអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់ tab script 5.4 ទាំងអស់គ្នា Number 3 complete the line from the conversation with can or cannot ណា can or can't plus verb អញ្ចឹងបំពេញនៅកន្លែងត្រេនេះបន្តមួយនោះដល់នៅក្នុងការសន្ទនាជាមួយនឹង can ឬក៏ can't បូកជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទណាគឺអាចឬក៏មិនអាចណាហើយជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទដែលគេបាននិយាយនៅក្នុង tab script អូខេអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់ tab script តែម្ដងដើម្បីកុំឲ្យខាត់ពេលវេលារបស់យើងទាំងអស់គ្នាតោះអញ្ចឹង tab script 5. Tape script 5.4 1. Can you speak any languages? Yes, Okay អញ្ចឹងហើយអ្នកគ្រូដាក់កន្លែងនេះចុះណាដាក់កន្លែងនេះចុះដើម្បីសួរយើង stop វាឲ្យវាបាំងណាម្ដងទៀតអញ្ចឹង tab script 5.4 អស់គ្នាណា Tape script 5.4 1. Can you speak any languages? Yes, I can. I can speak French and Spanish. Okay អញ្ចឹងគាត់សួរថា can you speak any language ណាអញ្ចឹង can នេះគឺយើងមានស្រាប់ Okay speak ណាបន្ទាប់មកគាត់ថា yes I can speak ណា can speak French and Spanish តោះទៀត 2. You can't speak French at all. 3. Okay អញ្ចឹងគាត់និយាយថា you can't speak French at all ណាតែគាត់ភ្ជាប់តិចណា you can't speak ណា speak French at all គាត់ភ្ជាប់ T និង A ហ្នឹងប្រាំងហៅ liaison ណាអូខេតោះអញ្ចឹងបន្ត number 3. I can skateboard. You can't. គាត់ថា I can Okay I can ហើយនៅ I can skateboard you can អូខេបន្តមកទៀតយើងចូល number 4 Can you ski? I can ski a bit, but my mum and dad can ski brilliantly. អូខេអញ្ចឹងគាត់សួរថា can you ski ណាដល់ពេលគាត់ឆ្លើយវិញថា I can ski a bit but my mother and my mom and dad can ski brilliantly ណាអូខេអញ្ចឹង number 5 can ហើយបន្តមក ski ណាបន្តមកទៀតគឺ can ហើយ ski បន្តមកទៀត can ទៀតណា can ហើយ ski ទៀតអូខេចូល number 5យើងស្ដាប់ទាំងអស់គ្នា 5. Superman can do everything. There's nothing Superman can't do. អូខេអញ្ចឹងគាត់ថា Superman can do everything there nothing Superman can't do អញ្ចឹង Superman អាចធ្វើអ្វីទាំងអស់ណាមិនអូខេ can ហើយ do ណាហើយមួយទៀត can do ណាអូខេអញ្ចឹងដើម្បីផ្ទៀងផ្ទាត់ថាតើចម្លើយយើងត្រឹមត្រូវអត់យើងស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាឡើងវិញណាហើយចាំយើងបកប្រែ Tape script 5.4 1. Can you speak any languages? Yes, I can. I can speak French and Spanish. 2.
You can't speak French at all. 3, I can skateboard. You can't. 4, Can you ski? I can ski a bit, but my mum and dad can ski brilliantly. 5, Okay, chẳng lại những liên there. Can you ski? I can ski a bit, but my mom and dad can ski. Brilliant. Superman can do everything. There's nothing Superman can't do. Okay, chẳng chùm lời dân trầm trâu ở hỏi nè. Chẳng dân cho tôi căn bị để dân thầu highlight chẳng này cũng xong mờ vậy một tích nè chẳng. Ok, tao chẳng dân riêng bị được ở khía skateboard nè, skateboard cứ cái giá sắp chi cái đa ski rồi nè, cứ cái đa ski để miền cong á. Mình siêu có chứ cứ bật tẹt cái đa mới để miền cong hay có tròn bị lơ được phụ DJ chẳng ổn. Rồi brilliantly ní cứ brilliantly nó cứ chùm nán phân bật sọp nữa. Brilliantly nè. Ok, hai mami nó cứ mạ rồi để đi nó papa nè. Everything cứ cột dáng, nothing không nên vậy tận at all to tại sao language cứ phía xa. Ok, chẳng là mấy khát tới dân cho từ can mê riêng là bao dương tại mà đó. Complete the line from the conversation with can or cannot, can plus verb. Chẳng như stop tape script hay dương bộ prai từ ở tại mà đó. Tape script 5.4. 1, Can you speak any languages? Can speak. Yes, I can. Yes, I can speak French and Spanish. 2, You can't speak French at all. 3, I can skateboard. You can't. 4, Can you ski? I can ski a bit, but my mum and dad can ski brilliantly. 5, Superman can do everything. There's nothing Superman can't do. Ok, chẳng ởក្នុងនេះគឺមាន pronunciation បានច្បាស់ណា Ok, អញ្ចឹងយើងបកប្រែទាំងអស់គ្នា Can you speak any languages តើអ្នកអាចនិយាយភាសាបានច្រើនដែរឬទេ Yes, I can speak French and Spanish មែនហើយខ្ញុំអាចនិយាយភាសាបារាំងនិងភាសាអេស្ប៉ាញបាន Number 2 You can't speak French at all អ្នកមិនអាចនិយាយភាសាបារាំងទាល់តែសោះ Number 3 I can skateboard you can ខ្ញុំអាចជិះលើក្តាររអិលក្តារស្គីរអិលអ្នកមិនអាចទេ Number 4 Okay, number 4 នេះផ្លេចមួយ Number 4 Okay នេះគូច្រឡំ number 6 ឯ number Okay,មើល number 1 number 2 number 3 number 4 Okay, number 4 នេះ Okay នេះគឺ number 4 បន្តពី number 4 ទេណាគូច្រឡំណាមានតែ file សោះណាnumber 4 can you ski ណាOkay ច្រឡំហើយមើល number 2 នេះ number 3 can speak Okay នេះ number នេះតនេះទេNumber 2 can speak. Number 3 can and can ណានេះ number 4 Okay sorry តោះយើងម្ដងទៀតnumber 1 Can you speak any languages តើអ្នកអាចនិយាយភាសាបានច្រើនទេ Yes I can speak French and Spanish មានហើយខ្ញុំអាចនិយាយភាសាបារាំងហើយនិងអេស្ប៉ាញ You can't speak French at all អ្នកមិនអាចនិយាយភាសាបារាំងតតែសោះណា Number 3 I can skateboard You can ខ្ញុំអាចជិះលើក្តារស្គីក្តាររអិលប៉ុន្តែអ្នកមិនអាចទេ Number 4
Can you ski តើអ្នកអាចជិះ ski បានអត់ I can ski a bit but my moms and dad can ski brilliantly ខ្ញុំអាចជិះ ski តិចតួចណាប៉ុន្តែម្ដាយឪពុកខ្ញុំគឺអាចជិះ ski បានយ៉ាងអស្ចារ្យណាយ៉ាងប៉ិនប្រសប់តែម្ដង Number 5 Superman can do everything There's nothing Superman can't do Superman គឺអាចធ្វើអ្វីៗបានទាំងអស់គ្មានអ្វីដែល Superman មិនអាចធ្វើបានទេណាអូខេអញ្ចឹងឲ្យតាក់ទងទៅនឹងចំណុចនេះគឺអ្នកគ្រូសូមបញ្ចប់ដំណឹងដោយសារតែសំឡេងរំខានពីឆ្កែផងណាអូខេអរគុណច្រើនចំពោះការយកដាក់ស្ដាប់ណាយើងបញ្ចប់មេរៀនចំណុចនេះត្រឹមហ្នឹង